Le soleil de Barcelone cognait comme un amant jaloux sur la terrasse surélevée de la villa, où l'air vibrait des rires forcés et des cliquetis de verre. Émilie sentit une main lourde, trop lourde, se poser sur sa hanche, les doigts s'attardant comme une ombre indésirable. « Tu es si fraîche dans cette chaleur, ma belle » murmura l'oncle de sa meilleure amie, son souffle chargé de vin rouge et de promesses qu'il n'avait pas le droit de faire, son alliance scintillant comme un avertissement ignoré. Émilie recula d'un pas, son cœur battant la chamade non pas de désir, mais d'une rage sourde qui montait en elle comme la marée de la Méditerranée. Elle avait 28 ans, des courbes sculptées par des années de yoga au bord de la mer, et une âme qui refusait depuis l'adolescence les chaînes des regards masculins. Mais cet homme, ce Louis, marié à une femme qui riait un peu plus loin avec les invités, osait la toucher comme si elle était une proie facile au milieu de ce barbecue familial. « Laissez-moi » siffla-t-elle en français. Sa voix un éclat de l'âme. Car même ici, en Catalogne, les mots de sa langue natale, héritage d'une mère parisienne exilée, lui servaient d'armure. Autour d'eux, la fête battait son plein, des assiettes de paella fumantes, des guirlandes de lumière qui dansaient au vent salin, et la musique flamenco qui pulsait comme un pouf fiévreux. C'était l'été 2025, et Émilie était venue à ce barbecue pour Sofia, sa compagne de voyage depuis l'université, qui l'avait supplié de la rejoindre dans cette villa perchée sur les collines de Sitges. « Ce sera parfait pour te changer les idées après ton divorce », avait dit Sofia au téléphone, ignorant que le vrai divorce d'Émilie n'était pas avec un homme, mais avec le mensonge qu'elle avait dû porter pendant des années. Émilie n'avait jamais été mariée, non. C'était une rupture plus profonde, celle avec une amante qui l'avait trahie pour un futur conventionnel, la laissant errer de ville en ville, de cœur en cœur, à la recherche d'un amour qui ne se fanerait pas comme les oliviers sous le soleil impitoyable. Louis rit. Un son gras qui fit frissonner Émilie. « Allons. Ne sois pas si froide. Ta copine Sofia m'a dit que tu étais célibataire. Une Française comme toi. Ici en Espagne. C'est comme un vin rare, on a envie de le goûter. » Il s'approcha à nouveau, son corps massif bloquant la vue sur la mer, et Émilie sentit la panique l'envahir. Non pas pour elle, mais pour la façade qu'elle maintenait si chèrement. Elle n'était pas hétéro. Pas pour ces hommes qui voyaient en elle un trophée exotique. Son désir était ailleurs, pour des courbes féminines, pour des regards qui promettaient l'égalité et non la conquête. Mais comment l'expliquer à cet intrus? À cette famille qui la voyait comme elle, amie française de Sofia? C'est alors qu'une voix douce, mais ferme, trancha l'air comme une brise marine. « Excusez-moi. Mais je crois que vous dansez un peu trop près du feu. » Tio. Émilie tourna la tête. Et là, sous les guirlandes lumineuses, se tenait une femme qu'elle n'avait vue qu'en photo sur Instagram, Alice, la cousine de Sofia, arrivée en retard de Madrid. 29 ans. Des cheveux noirs coupés courts qui encadraient un visage ovale aux pommettes hautes. Des yeux noisettes qui pétillaient d'une intelligence espiègle. Et une silhouette élancée drapée dans un chemisier bleu marine qui laissait deviner des épaules délicates. Alice tenait 2 verres de sangria. L'un tendu vers Émilie comme un bouclier. Louis recula, marmonnant une excuse maladroite sur le vin et la chaleur, avant de s'éloigner vers le grill où des saucisses crépitaient. Émilie expira, ses mains tremblant légèrement alors qu'elle acceptait le verre. « Merci » murmura-t-elle, son accent parisien roulant sur les syllabes comme une caresse. Alice sourit. Un sourire qui illuminait ses traits comme le soleil couchant sur la Costa Brava. « Pas de quoi. »
Les oncles comme lui. C'est le fléau des barbecues familiaux. Je m'appelle Alice. Et toi? Tu dois être Émilie. La mythique Française qui a survécu à 3 mois de randonnée dans les Pyrénées avec Sophia. Elles s'assirent sur un banc en pierre, à l'écart de la foule. Les vagues de la mer en contrebas murmurant un secret complice. Émilie raconta d'abord des anecdotes légères, les chèvres sauvages des montagnes. Les nuits sous les étoiles où Sophia ronflait comme un ours, mais bientôt, les mots se firent plus intimes. Alice avoua son propre exil, professeure d'histoire de l'art à Madrid. Elle fuyait une famille traditionnaliste qui rêvait pour elle d'un mari et d'enfants, ignorant qu'elle avait brisé un engagement avec une femme par peur du scandale. J'ai grandi ici, à Sitges, où l'arc-en-ciel flotte fièrement à la Pride. Mais chez moi, c'est encore le silence qui règne, confia-t-elle, ses doigts effleurant accidentellement ceux d'Émilie sur le banc. La nuit tomba comme un voile de velours, étoilée et lourde de promesses. Le barbecue s'étirait en danse improvisée. Sophia au centre, riant avec des cousins, inconsciente du drame qui s'était joué. Émilie et Alice parlèrent jusqu'aux petites heures. De livres Proust pour Émilie, qui le lisait comme un miroir de ses tourments amoureux, Lorca pour Alice, dont les vers lesbiens résonnaient comme un hymne interdit. Elles évoquèrent Paris, la ville lumière où Émilie avait fui après sa rupture, et Madrid, la capitale fiévreuse où Alice se sentait étouffée. Et si on s'échappait demain? Juste toi et moi. Pour une journée à la plage? Proposa Alice, ses yeux cherchant ceux d'Émilie dans l'ombre. Émilie hésita. Le souvenir de la trahison passée, une amante nommée Claire qui l'avait quittée pour un homme stable, la rendant prudente. Mais le regard d'Alice, si pur, si vulnérable, dissipa les ombres. D'accord, répondit-elle, et ce mot fut comme un serment scellé par le sel de la mer. Le lendemain matin, alors que le soleil se levait sur les collines, Émilie se réveilla dans la chambre d'amis de la villa. Le cœur léger pour la première fois depuis des mois. Sophia, encore endormie après la fête, lui avait prêté une voiture pour la journée. Alice l'attendait en bas. Un panier de pique-nique à la main, fromage catalan, olives noires et une bouteille de cava frais. Elles roulèrent vers la Costa Brava, la route sinueuse longeant des falaises abruptes où les mouettes criaient leur liberté. La radio diffusait du flamenco mélancolique, et Alice chantait doucement, sa voix rauque contrastant avec la douceur de son visage. À leur arrivée sur une plage déserte près de Lloret de Mar, le sable chaud les accueillit comme un lit d'amants. Elles étendirent une couverture, déballèrent le repas. Et pour la première fois, Émilie se sentit vraiment vue. Alice, avec sa passion pour l'art, traça du doigt des motifs sur le sable, évoquant les fresques de Gaudí comme des métaphores de leurs âmes entrelacées. Tu sais, Émilie, l'art c'est comme l'amour, il défie les conventions. Il brise les murs. Ces mots étaient un pont vers l'intime. Et bientôt, leurs mains se frôlèrent à nouveau. Cette fois sans accident. L'après-midi s'étira en une danse lente de confession. Émilie parla de sa mère, une libraire parisienne qui avait élevé seule sa fille après un amour lesbien caché dans les années 80. Un secret qui avait inspiré Émilie à vivre ouvertement jusqu'à ce que la peur la rattrape. Alice, quant à elle, révéla une cicatrice plus profonde, une sœur aînée qui, après avoir fait un coming out forcé, s'était suicidée sous la pression familiale. C'est pour ça que je reste dans l'ombre? Parfois. Pour ne pas les perdre tous. Des larmes perlèrent.
Et Émilie les essuya d'un geste tendre, leurs fronts se touchant comme deux vagues se fondant. Le soleil déclinait quand elles rentrèrent, l'air chargé d'une électricité nouvelle. À la villa, Sophia les accueillit avec un clin d'œil complice, vous deux. On dirait des amantes de roman. Mais sous la plaisanterie. Émilie sentit un malaise, Louis. L'oncle les observait depuis le porche, son regard sombre comme une tempête naissante. Il avait vu leur retour, main dans la main. Et dans ses yeux brillait non plus le désir, mais une jalousie mesquine. Le genre qui empoisonne les familles. Ce soir-là, autour d'un dîner improvisé de tapas, la tension monta. Louis, un peu ivre, lança une remarque voilée, attention. Émilie. Les Françaises sont connues pour leur cœur volage. Ne brise pas le nôtre. Le silence qui suivit fut assourdissant, brisé seulement par le cliquetis des fourchettes. Alice serra la main d'Émilie sous la table. Un geste de solidarité qui fit battre son cœur plus fort. Mais au fond d'elle, Émilie pressentait que ce barbecue n'était que le début d'une tempête plus grande, où l'amour naissant se heurterait aux ombres du passé. Les jours suivants s'écoulèrent comme un rêve fiévreux. Un balai de regards volés et de touches furtives sous le ciel azuréen de Sitges. Émilie prolongea son séjour. Prétextant un projet de photographie, elle était freelance. Capturant les âmes des villes dans son objectif, mais en vérité, c'était Alice qui la retenait captive. Elle se retrouvait chaque matin sur la plage, avant que la foule des touristes n'envahisse les lieux, marchant pieds nus dans l'eau tiède, leurs orteils s'entremêlant dans le sable mouillé. Alice, avec son esprit vif forgé par les musées madrilènes, décrivait les vagues comme des toiles de Turner, tourbillonnantes de lumière et de chaos. Émilie, plus sensuelle, plus instinctive, répondait en capturant ces instants, un portrait d'Alice riant, le vent fouettant ses cheveux courts, ses yeux clos contre le soleil, un moment d'éternité volé au temps. Mais l'idylle portait en elle les germes du conflit. Sophia, innocente mais intuitive, remarqua les chuchotements, les absences prolongées. Émilie, tu rayonnes. C'est Alice. N'est-ce pas? Demanda-t-elle un après-midi, alors qu'elle pliait du linge sur la terrasse. Émilie rougit. Un aveu muet. Et Sophia l'étreignit. Je suis heureuse pour vous. Mais fais attention à Tio Louis. Il a toujours eu un faible pour les jolies étrangères. Et depuis que sa femme est malade. Les mots de Sophia s'arrêtèrent net, comme si elle regrettait de les avoir lâchés. Malade? Émilie n'avait rien su. Une ombre passa sur son visage. La première fissure dans le cristal de leur bulle. Alice, de son côté, luttait contre ses propres démons. La nuit, seule dans sa chambre d'hôtel à 2 pas de la villa, elle relisait des lettres anciennes d'une ex-amante. Des mots doux tachés de larmes qui lui rappelaient la trahison qu'elle avait elle-même infligée, quitter cette femme pour protéger sa carrière, pour éviter le scandale qui aurait pu ruiner sa famille. Je ne mérite pas ça, se murmurait-elle, le cœur serré, en pensant à Émilie. Pourtant, le désir la consumait un feu lent, fait de baisers volés derrière les cyprès, de mains explorant sous les couvertures lors d'une soirée ciné improvisée où Sophia s'était endormie sur le canapé. Le chaos trao surgit un soir de pleine lune, lors d'une fête locale à Sitges, la ville arc-en-ciel où les rues s'illuminent de couleurs pour célébrer l'amour libre. La procession serpentait le long de la promenade maritime. Des chars flottants ornés de fleurs et de rubans,
La musique techno se mêlant aux cris joyeux. Emily et Alice s'y étaient glissées. Déguisée en amante mythique, Emily en Aphrodite. Drapée de soie blanche. Alice en Perséphone. Couronne de grenades dans les cheveux. Elles dansaient. Ivres de liberté. Leur corps se pressant dans la foule. Un baiser enfin consommé sous les feux d'artifice qui explosaient comme des cœurs éclatés. Mais Louis était là. Ombre noire au milieu de la liesse. Il avait suivi Sophia à la fête, prétextant veiller sur elle. Mais ses yeux traquaient Émilie. Ivre de jalousie et de rancune car il avait surpris un baiser furtif plus tôt dans la semaine. Il s'approcha d'Alice alors qu'Émilie s'était éloignée pour un verre d'eau. Ta petite Française. Elle joue avec le feu. Je l'ai vue avec d'autres. Tu sais. Des hommes. Des femmes. Elle n'est pas faite pour toi. Cousine. Les mots étaient un poison. Distillés avec l'habileté d'un homme habitué à manipuler les faiblesses familiales. Alice pâlit. Le doute s'insinuant comme une lame froide. Était-ce vrai? Émilie avait-elle caché des amants passés? Des cœurs brisés qu'elle n'avait pas mentionnés? Quand Émilie revint. Rayonnante. Tenant 2 bières fraîches. Elle trouva Alice distante. Les yeux voilés. Qu'y a-t-il? Demanda-t-elle. La voix tremblante. Alice hésita. Puis les mots jaillirent. Accusateur, Louise dit que tu as un passé compliqué. Des aventures multiples. Est-ce que c'est vrai? Pourquoi ne m'as-tu rien dit? Émilie recula. Blessée. Le monde autour d'elle, la musique. Les rires se muant en un tourbillon assourdissant. C'est de la calomnie. Louis me harcèle depuis le premier jour. Je t'ai tout dit de clair? Ma dernière. Mais les larmes d'Alice coulaient déjà. Alimentées par ses propres insécurités. Par la peur d'être à nouveau trahie. La nuit s'acheva en dispute. Alice fuyant dans la foule. Émilie la poursuivant jusqu'à la plage déserte. Là. Sous la lune qui saignait son argent sur les vagues. Elles s'effondrèrent. Criant leur peur. J'ai peur de t'aimer. Émilie. Parce que l'amour m'a déjà brûlé. Avoua Alice. Sa voix brisée comme du verre. Émilie. À genoux dans le sable. Prit son visage entre ses mains, moi aussi. Mais ensemble. On peut guérir. Ne laisse pas un homme mesquin nous voler ça. Elles s'embrassèrent alors. Un baiser salé de larmes et de sel marin. Scellant une trêve fragile. Pourtant, la graine de la discorde était plantée. Les jours suivants, Alice rentra à Madrid pour un colloque, laissant Émilie seule à la villa. Les appels nocturnes étaient tendres, mais teintés d'un doute persistant. Sophia, sentant la tempête, confronta son oncle. Que as-tu fait? Louis, feignant l'innocence, répondit par un haussement d'épaules. Je protège la famille. Nada más. Mais intérieurement, il jubilait, sa femme, alitée avec un cancer en phase terminale, lui avait confessé des années de regrets pour un amour lesbien avorté dans sa jeunesse. Et voir ces 2 femmes l'avait remué, transformant sa frustration en vengeance mesquine. Émilie, isolée, se plongea dans ses photos, des clichés d'Alice endormie sur la plage. Son profil serein comme une madone Renaissance. Elle décida de partir pour Madrid. Un geste romantique pour reconquérir ce qu'elles avaient failli perdre. Le train filait à travers les paysages arides de Castille. Et avec lui, ses pensées tourbillonnaient. Arrivée à l'appartement d'Alice,
Un loft bohème rempli de livres d'art et de toiles inachevées. Elle trouva la porte entr'ouverte. Dedans, Alice pleurait sur son lit. Une lettre froissée à la main, une confession de Louis. Envoyée par Sophia pour apaiser les tensions. Mais qui ne faisait qu'aviver les plaies. Il ment. Alice. Tout ça pour son ego brisé. Supplia Émilie. S'agenouillant à nouveau. Alice leva les yeux. Rougit mais résolue, je sais. Mais ça m'a fait douter de moi. De nous. Et si on était trop fragile pour ça? Leur réconciliation fut lente. Faite de silences partagés et de caresses hésitantes. Elles passèrent la nuit à parler. À dénouer les fils emmêlés de leur passé, les rejets familiaux. Les amours avortés. La peur viscérale de l'abandon. Au petit matin, enlacée dans les draps froissés, Alice murmura, « Reste. Construisons quelque chose de vrai. Ici. À Madrid. » Mais le destin, cruel comme un opéra français, réservait encore ses coups. Une semaine plus tard, un appel de Sophia brisa l'harmonie, la femme de Louis était décédée dans la nuit. Un suicide discret pour mettre fin à ses souffrances. La famille se déchirait. Et Louis, rongé par la culpabilité, accusait ouvertement Émilie d'avoir semé le chaos avec ses mœurs françaises. Sophia, dévastée, demanda à Émilie de s'éloigner, pour l'instant. S'il te plaît. Il est en miettes. L'absence d'Émilie à la villa déclencha une cascade de reproches. Louis, veuf récent, transforma son deuil en une croisade personnelle, murmurant aux oreilles familiales que l'arrivée d'Émilie, cette tentatrice parisienne, avait ravivé les démons enfouis de sa femme. Elle lui a rappelé ses erreurs passées, ses amours contre nature. Clamait-il lors des veillées funèbres? Où les cousins hochaient la tête par habitude plus que par conviction. Sophia, prise entre l'amour pour son ami et le poids du sang, envoya un message larmoyant, « Pardonne-moi. Émilie. C'est la tempête. Reviens quand les eaux se calmeront. » Mais Émilie, depuis Madrid, sentait le filet se resserrer. Alice, sentant la menace, proposa, « Viens vivre ici pour de bon. On affrontera ça ensemble. » Madrid les enveloppa de son chaos bienveillant, les rues bruissantes du centre. Les cafés où les intellectuels disséquaient Camus comme un amant perdu. Les parcs où les amants s'embrassaient sans crainte. Émilie trouva un petit atelier pour ses photos. Et Alice l'introduisit dans son cercle d'artistes des lesbiennes fières, tatouées de poèmes de Sappho, qui les accueillirent comme des sœurs revenues au bercail. Leur soirée était un festin romantique, dîner de tortillas et de jamon, suivi de promenades le long du Manzanar, où Alice récitait des vers de Federico Garcia Lorca sous les saules pleureurs. Bientôt. Bientôt. Bientôt del olvido. Murmurait-elle. Et Émilie répondait par un baiser, effaçant les ombres. Pourtant, la trahison couvait. Un soir, alors qu'elle assistait à une expo sur l'art queer au Reina Sofia des toiles de Mapplethorpe mêlées à des installations catalanes, Alice reçut un appel anonyme. C'était Louis. Sa voix éraillée par le chagrin et le whisky, « Demande à ta française ce qu'elle cache vraiment. » J'ai des preuves. Intriguée malgré elle, Alice fouilla discrètement l'appartement d'Émilie le lendemain, pendant qu'elle était en shooting. Dans un tiroir, elle trouva une lettre jaunie, une confession d'amour de Claire. L'ex, datée d'il y a 2 ans, où elle avouait avoir trompé Émilie avec un homme. Mais aussi avec une autre femme, une amie commune.
J'ai besoin d'explorer. Mon amour. Ne m'en veux pas. Les mots étaient un poignard, confirmant les ragots de Louis déformés, mais enracinés dans une vérité amère. Alice confronta Émilie ce soir-là. Dans leur lit. La lettre tremblant dans sa main. Pourquoi m'as-tu caché ça? Que Claire t'ait trahi avec une femme. Ça change tout. Ça veut dire que tu portes encore cette douleur? Que tu n'es pas prête. Émilie. Dévastée. Explosa, c'est du passé. Et Louis? C'est lui qui t'a mise sur cette piste. N'est-ce pas? Sa vengeance nous pourrit. Les cris attirèrent les voisins. Un couple d'artistes qui tambourinèrent à la porte. Mais la dispute s'envenima. Alice. Blessée par ses propres fantômes, le souvenir de sa sœur. Perdue à cause de secrets similaires. Accusa Émilie de naïveté. Tu fuis toujours? Comme à Paris. Et si j'étais juste une étape de plus? La rupture fut brutale. Un silence glacé qui s'installa comme l'hiver castillan. Émilie quitta l'appartement à l'aube. Ses valises bouclées à la hâte. Laissant une note, l'amour ne devrait pas être une prison de doute. Pardonne-moi si j'ai failli. Elle reprit le train pour Barcelone. Le cœur en lambeaux. Se réfugiant chez Sofia qui, repentante, l'accueillit avec des excuses édutées à la menthe. La villa, autrefois joyeuse, était maintenant un mausolée de souvenirs, les chaises pliées du barbecue, les guirlandes fanées. Sofia révéla tout, la maladie de la tante, les regrets de Louis sur son propre mariage arrangé, et comment sa calomnie n'était qu'un cri étouffé contre sa solitude. Pendant ce temps, à Madrid, Alice sombra. Elle annula des cours, erra dans les musées comme un fantôme, caressant les sculptures de Rodin, ses amants enlacés qui se ressemblaient tant à ce qu'elle avait perdu. La trahison de Louis la rongeait, elle l'appela un soir. Ivre de rage, Thio. Tu as détruit ce qui était pur. Ma sœur serait déçue de toi. Louis. Au bord de l'abîme. Confessa, j'ai vu en elle ce que j'ai nié toute ma vie. Ma femme. Elle m'avait aimé d'abord une autre. Son suicide. C'était pour ça. Je voulais juste les arrêter avant qu'il ne soit trop tard. Les mots étaient un aveu. Une brèche dans le mur de la masculinité toxique. Sofia, pont entre les mondes, organisa une confrontation. Elle invita Alice à la villa pour un week-end de deuil familial, omettant de mentionner qu'Émilie y serait. Le jour venu, une averse torrentielle s'abattit sur la Costa Brava, transformant les routes en rivières de boue. Alice arriva trempée, son chemisier collant à sa peau, et trouva Émilie sur la terrasse, photographiant la tempête. Leurs regards se croisèrent à travers les gouttes. Un éclair de vulnérabilité pure. Je suis désolée, murmura Alice, la voix noyée par le tonnerre. Émilie s'approcha, les prenant dans ses bras, moi aussi. On a laissé les fantômes gagner. Elles parlèrent des heures durant, sous le porche abrité, tandis que la pluie martelait le toit comme un cœur affolé. Alice avoua sa peur d'être comme sa sœur condamnée par les secrets. Émilie sa terreur de revivre la trahison de Claire. Ensemble, elles déconstruisirent les mensonges de Louis, transformant la douleur en compréhension. Le soir, Sofia et Louis les rejoignirent pour un dîner solennel. L'oncle, vieilli de 10 ans en une semaine, s'excusa d'une voix brisée. J'ai trahi ma femme en la forçant dans un rôle. Ne commettez pas mes erreurs. C'était sa rédemption.
Timide mais sincère. Un pas vers l'acceptation. La famille. Fragmentée. Commença à guérir sous les yeux d'Émilie et Alice, qui se tenaient la main sous la table. Un fil invisible les reliant. La pluie cessa au lever du soleil, laissant place à un arc-en-ciel qui enjambait la mer comme une promesse divine. Émilie et Alice, réconciliés dans la chair et l'esprit, descendirent à la plage, main dans la main, leurs pas laissant des empreintes jumelles dans le sable humide. C'était là, sur cette étendue de galets polis par les marées, qu'elles scellèrent leur engagement, non par des anneaux, mais par un vœu murmuré, inspiré des amours courtois du Moyen Âge français que tant d'écrivains avaient idéalisé. Je t'aime non pour te posséder, mais pour te libérer, dit Émilie, ses yeux verts plongeant dans les noisettes d'Alice. Celle-ci répondit par un baiser, lent et profond, un serment contre vent et marée. Les semaines suivantes furent un renouveau. Émilie s'installa définitivement à Madrid, transformant l'atelier en studio partagé où ses photos d'Alice portraits intimes, nus artistiques baignés de lumière naturelle se mêlaient aux esquisses d'Alice. Des nus réciproques qui capturaient l'essence de leur union, vulnérable, passionnée, éternelle. Elles enseignèrent ensemble lors d'ateliers sur l'art queer, invitant des étudiants à explorer les thèmes de l'identité à travers les lentilles de Colette et de Virginia Woolf, deux âmes françaises et anglaises qui avaient osé l'amour féminin dans un monde hostile. Sophia, guérie de la tourmente familiale, visita souvent, apportant des nouvelles de Sitges, Louis, en thérapie, avait rejoint un groupe de soutien pour veufs, et pour la première fois, il parlait ouvertement de l'héritage lesbien de sa femme, honorant sa mémoire par l'acceptation. Il change. Doucement, confiait Sophia lors de dîners tardifs, où les 4 femmes Émilie, Alice, Sophia et une nouvelle amie levaient leur verre au pardon. La trahison, jadis un poison, s'était muée en catharsis, un rappel humaniste que les cœurs brisés peuvent se recoudre plus fort. Mais l'histoire d'Émilie et Alice n'était pas exempte de nuages. Un automne pluvieux, Alice apprit sa nomination pour un poste à Paris, une chaire à la Sorbonne sur l'art lesbien au XXe siècle. La joie fut teintée d'appréhension, la distance. Ce vieux saboteur d'amour naissante. Et si on se perd, murmura Alice un soir. Lové contre Émilie dans leur lit. La ville endormie au dehors. Émilie, pragmatique et romantique à la fois, répondit, alors on se retrouvera. L'amour vrai est comme le flamenco, il danse avec la séparation pour mieux se réembrasser. Alice partit en janvier, les flocons de neige parisiens l'accueillant comme un voile de deuil temporaire. Émilie, restée à Madrid, transforma leur absence en création, une série photo intitulée Écho de l'exil, exposée au Prado, où des images d'Alice superposées à des paysages espagnols et français symbolisaient l'amour transfrontalier. Les critiques, émus, parlèrent d'une « humanité poignante », un pont entre culture et cœur. Alice, de son côté, intégra des cours sur les photographes lesbiennes françaises, citant Émilie comme muse vivante. Leur première visite fut un feu d'artifice émotionnel, Émilie débarqua à Paris incognito, se glissant dans l'amphithéâtre de la Sorbonne déguisée en étudiante. Quand Alice la vit au fond de la salle, micro en main, elle s'arrêta net, les larmes aux yeux. Ce soir-là, sous les lumières de Montmartre, elles dînèrent au lapin agile, toquant à la santé des amours défendus. Leur nuit fut une redécouverte, corps entrelacés dans un hôtel haussmannien, murmures en français et en espagnol,
Un mélange qui sonnait comme une langue d'amour inventée. Le dénouement vint au printemps suivant. Lors de la Pride de Sitges, un retour aux origines. Émilie et Alice marchèrent en tête du cortège. Sophia et Louis à leur côté. Ce dernier portant une pancarte, « Pour ma femme. Pour l'amour libre ». La foule hurlait. Les pétards éclataient. Et sous l'arc-en-ciel géant, elles prononcèrent un engagement public, entouré de familles et d'amis. Pas de bic à CH, mais une fin humaniste, l'amour triomphant non par miracle, mais par courage, par le choix quotidien de pardonner et de grandir. Des années plus tard, assises sur la même plage où tout avait commencé, Émilie et Alice, maintenant quarantenaires, cheveux grisonnants mais regards inchangés, regardaient leurs enfants adoptifs jouer dans les vagues. « On a gagné ?» dit Alice, la tête sur l'épaule d'Émilie. Celle-ci sourit, « Non. On a aimé. Et c'est la plus belle victoire. »